Oh ibu, engkaulah wanita yang kucinta selama hidupku. Maafkan anakmu bila ada salah, pengorbananmu tanpa balas jasa. Hai, ketemu lagi dengan Aidil Fikri di sini. Kali ini kita ngebahas video yang udah lama banget nih diposting, udah beberapa tahun yang lalu. Dan aku tuh sempet kelewat, baru dapat info dari Lesti Lover yang ada di sana. Pengen banget aku buat ngereaksiin lagunya Lesti. Bukan lagunya Lesti sih, Lesti cover maksudnya, lagunya Saka yang judulnya Ibu. Nah, aku tahu nih lagu Saka nih udah beberapa belasan tahun kayaknya, udah lama banget lah intinya lagu Saka yang Ibu ini. Tapi aku nggak tahu kalau Lesti sempat mengcover lagu ini. Jadi terima kasih buat Lesti Lover yang udah ngasih tahu aku kalau Lesti pernah ngecover lagu ini. Dan aku penasaran ini lagu Ibu ini dinyanyikan sama Lesti seperti apa. Langsung aja kita tontonin Lesti nyanyiin lagu Ibu dari Saka. Oh, Masya Allah. Awalnya masih kayak gambus gitu ya. Oh iya, gambus sih kalau nggak salah. Dan Lesti langsung ya, kayak Arab-Arab gitu. Beda sama originalnya. Dan ini langsung mencuri perhatian. Awal aja udah bikin kita merinding, gak karuan sumpah. Aku sampai speechless deh. Dari aransemennya udah beda ya. Kalau Saka tuh agak beatnya agak cepet gitu dibikin. Gitu beatnya beda. Ini pasti dibikin agak slow gitu aransemennya. Rasanya penuh banget. Ini secara look sederhana ya klipnya ya. Nggak terlalu banyak. Baju cuma satu, shootnya cuma beberapa kali doang. Tapi di sini kita fokus ke nyanyian dan suaranya Lesti. Berdoa untuk putra putrinya. Oh, Lesti. Ini udah lama banget dibikin lagu ini kan sama Lesti di cover. Tapi ya itu sih, kualitasnya Lesti itu yang dulu sama sekarang ini gak jauh beda. Tetap bagus dan sekarang tapi lebih bagus lagi dari yang dulu. Ini aja udah cakep banget sih. Oh, ibuku.
Kaulah wanita yang ku cinta selama hidupku. Oh ibu. Wow. Rasanya enak banget. Dinamikanya enak banget. Oh, sedih. Kenapa aku baru tahu lagu sebagus ini pernah di cover sama Lesti dan jadi sedih, jadi melo dah. Aku tuh gak bisa denger lagu ini tahu. Bawaannya sedih kalau denger lagu ini. Ternyata di mash up sama Lesti lagunya Ibu sama Waum. Ya. Masya Allah. Aku ketawa hanya buat menghilangkan kesedihan aku sebenarnya. Lagu ini lagu yang benar-benar kalau nyanyinya dari hati tuh aku nggak bisa dengerin lagu ini asli. Lesti enak banget. Sumpah sih, rasanya nonjok. Apalagi yang Umi ini benar-benar, aduh, diobrak-abrik nih aku sama Lesti. Aku nggak tahu kalau di mashup ya, taunya tuh lagu ibunya Saka doang gitu. Berubah lagi ke lagunya Saka yang ibu ya. Ini, aduh, ya Allah Lesti. Terus, airudu. Improvnya cakep. Aku sampai bingung dah, karena udah mewek. Ala-ala ada R&B-nya sedikit cengkoknya. Beda ya cengkok dangdut sama cengkok R&B. Ini Lesti pakai yang R&B-nya. Suara lembut penuh kelut dan kesan berdoa untuk putra-putrinya. Kalian bisa dengar kan dinamikanya? Keras lembutnya, benar-benar Lesti ngaturnya bagus banget. Oh ibuku, engkaulah wanita yang kucinta selama hidupku. Maafkan anakmu.
grupnya enak banget beneran. Hais, ini mah Lesti. Dimasukin cengkok Melayu sama Lesti. Powernya cakep banget, beneran ini asli Lesti itu bener aku bilangin. Dia nyanyi lagu apa aja penjiwaannya super dahsyat. Melayu tuh. Ini Lesti. Tadi yang endingnya tuh nih pakai cengkok Melayu ya sama Lesti. Ah, sumpah sih ini mah. Menikmati awalnya dari awal ya agak Arab-Arab gitu kan. Itu langsung lagu Ibu Isaka tadi udah tuh, udah mulai terbuai nih kita dari awal udah terbuai kan. Setelah tiba-tiba langsung Umi, Suma Umi. Ah. Itu aku nyerah deh, sumpah. Ada aku ngomongin itu aja udah sedihnya dapat gitu. Aku tuh paling apa ya, lagu itu tuh benar-benar paling ngena banget di aku. Nggak tahu kenapa, enak aja notasinya enak. Apalagi nyanyinya dari hati, pakai rasa yang dalam banget, itu benar-benar ngena banget. Dan ini Lesti ngena banget sampai aku tadi berusaha untuk ketawa. Tapi padahal hati aku sedih banget dengerin lagunya. Ini merindingnya dapat, sedihnya dapat, meweknya dapat. Benar-benar aku bilangin Lesti ini mengobrak-abrik hati aku. Mungkin juga kalian semua yang nonton juga pernah nonton ini, pernah terobrak-abrik sama suaranya Lesti nyanyi. Dan buat kalian thank you semuanya Lesti lovers yang udah ngasih tahu aku video ini, thank you. Boleh video-video lama yang belum aku reaksiin kalian kasih tahu, komen di bawah videonya apa aja. Tapi sebelum itu, subscribe dulu channel ini, loncengnya nyalain, dan share ke semua sosial media kalian ya. Sampai ketemu di video selanjutnya. Bye-bye.